Шереметьевойы хӕдтӕхӕг Сухой Суперджет 100-мӕ ӕрӕджы цы фыдбылыз ӕрцыд, уымӕй адӕм се муд нӕма ӕрцыдысты ӕмӕ та мӕнӕ ног хабар. Дысон ӕхсӕвы 2 сахатыл уыцы аэропортӕй Самарӕмӕ ратахт ахӕм хӕдтӕхӕг. Уый дӕр уыдис авиакомпани Аэрофлот-ы уӕлдӕфон нау. Фӕндагыл 2 ӕртӕ минут йеддӕмӕ нӕма уыдис, афтӕ та уый дӕр фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ раздӕхын бахъуыд. Уыцы рӕстӕг уыдис горӕт Владимиры сӕрмӕ. Ныртӕккӕ хӕдтӕхӕджы балцвӕд уынут флайт радары бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Зыны, хӕдтӕхӕг Мӕскуыйӕ куыд ратахт, уый, йӕхи 10 000 километры бӕрзӕндмӕ куыд систа, уый дӕр бӕрӕг у. Уыцы рӕстӕг йӕ тагъдад уыдис 750 километры сахатмӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ ӕбӕрӕг аххосӕгты тыххӕй фӕстӕмӕ йӕхи цӕхгӕр бынмӕ руагъта, къаддӕр кӕнын райдыдта йӕ тагъдад дӕр. Чысыл фӕстӕдӕр фӕстӕмӕ ӕрбадт Шереметьевойы. Адӕмӕй зӕгъынц, хъыгдард ничи баййӕфта. Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хӕдтӕхӕг Самарӕмӕ хъуамӕ ныххӕццӕ уыдаид 3 сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг амынд уыдис Самарайы аэропорты электрон фӕйнӕгыл дӕр, фӕлӕ, дам ӕй фӕстӕдӕр аивтой райсомы 6 сахатмӕ. Уыцы иу рӕстӕгмӕ хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ хъусын кӕнынц, раздӕр Аэрофлот дӕсгай рейсытӕ амынд хӕдтӕхӕгимӕ кӕй аивта. Цӕмӕ гӕсгӕ, уый бӕрӕг нӕу. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕнӕм, фӕндзӕм майы Шереметьевойы Мӕскуыйӕ Мурманскмӕ ратӕхӕг уӕлдӕфон нау фӕстӕмӕ ӕвӕстиатӕй кӕй ӕрбадт. Хъыгагӕн дзы 78 адӕймагӕй 41 фӕмард сты, хӕдтӕхӕгыл зынг кӕй схӕцыд, уымӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитет байгом кодта уголовон хъуыддаг. Фыдбылызы аххосӕгтӕ сты цалдӕр, се хсӕн экипаж кӕй фӕрӕдыд, уый дӕр. Бӕллӕхы амӕттӕгты базонынӕн та бахъуыд генетикон иртӕстытӕ саразын. Тасы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ сӕ абон кӕронмӕ конд фесты.